Goodemorjes aula, mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent vondoag. Wäa haud aul aula jeluat no Sindach wada? Jo, ekj haud uk, mie haud daut scheen, wan et Sindach es. Ekj haud uk aul jeluat, mie haud daut scheen hia sennen, mie haud daut scheen junt to seenen. Un mie haud daut scheen, bloos en Gott sien Hus sennen, wua wie kjennen ons unjarenaunda trafen un vetalen. Oba mea aus daut, daut wie kjennen en Gott sien Hus sennen un Gott siene Jäajenwuat feelen un dän Heiljen Jeist feelen un wie kjennen bloos am lowen un am priesen hia. Un daut es waut mie scheen jeit. Un ekj weet, hee woat daut wada vondoag doonen. Gott woat en onse Medd sennen un bloos onse Hoaten bewäajen. Ekj heet jieda eenem welcome, waut doa online sent, wua emma jie kjikjen doonen. Mie freit daut bloos, daut jie haben ons de Jeläajenheit jejäft, daut wie kjennen en jun Hus nenkomen. Jie haben jun Internet aunjemoakt, ooda jun TV ooda waut emma, un jie kjennen ons seenen, un wie kjennen en jun Heim nenkomen met junt toop Kjoakj doonen, wua emma jie sent. Veleicht sent jie wua oppem Wajch, jie reisen. Un dankscheen fa bloos Läwenswota een Poat moaken von jun Dach. En Psalm 100, doa sajcht et daut, ekj woa dän Psalm hia soo hastich derchgonen. Wan wie komen en Gott sien Hus nenn, toom am lowen, toom am priesen, toom am huach häwen. Un daut sajcht, es dit soo en Psalm 100, daut sajcht: "Jucht ver dän Herrn, aule Lenda. Jucht ver dän Herrn." Un soo, wan wie ver am komen, wie juchen un wie ons jeit daut scheen, doa saul waut doahinja sennen. Un de Uasoak, wuarom wie ver am juchen, daut es because wie stalen am hecha aus waut wie sent. De tweede Varsch, dee sajcht: "Deent däm Herrn met Freiden." Un soo, wan wie am deenen, daut meent soo väl, wie sajen: "Du best äwa ons, du best ver ons, un wie deenen die." Daut es nich daut wie froagen die, daut du saust ons aules jäwen. Wie komen to die un wie deenen die, wie lowen die un wie priesen die. Un dan sajcht et, daut wie komen ver die met een frooet Jesank. Musikj, daut es een Wajch toom ver am komen un am bloos weeten loten met Musikj un Jesank, daut ons jeit daut scheen un wie lowen die un wie sent bloos froo en daut. Soo, wie komen hia nich en de Kjoakj nenn un wie fangen aun to sinjen un hopentlich derch daut Sinjen äwa däm, wua wie froo woaren. Daut es nich waut et sajcht. Wie komen ver am un wie fangen aun to sinjen, wan wie froo sent. Un soo vondoag well wie bloos ver am komen un daut bloos am weeten loten, wie sent froo, because fa waut hee haft jedonen fa ons. Dan Varsch 3 sajcht et: "Denkjt doaraun, daut de Herr Gott es." Un soo, wan wie dit doonen, wan wie ver am komen, wie lowen am un wie priesen am, dan woa wie doaraun denkjen, daut hee es Gott, hee es de Herr, hee es äwa aules. Un soo, daut sajcht wieda, daut hee es dee, dee ons jemoakt haft un nich wie selfst. Soo, wie woaren bloos toostonen vondoag un sajen: "Gott, du hast mie jemoakt, du hast mie hia aunjebrocht, daut sie nich ekj. Ekj hab mie nich selfst toopjestalt, du hast, Gott, un du hast mie jeleit, du hast mie jefieet un doaromm sent wie hia vondoag." Un daut es wuarom wie am huach häwen. Un dan jeit et wieda un sajcht, daut wie sent siene Schop opp de Weid. Wan hee von daut rät, dan sajcht et emma, daut hee es ons Hoad. En aundre Wieed, hee paust opp fa ons. Hee haft ons jeleit, hee woat ons wieda leiden. Du best mien Hoad. Daut es waut daut meent, wan hee sajcht, daut wie sent siene Schop. Un dan sajcht et: "Go derch siene Puaten met Danken un siene Väahäwen met am to lowen." Un hia rät et von dän Tempel en Jerusalem, oba daut es fa ons vondoag noch krakjt soo. Wie komen derch dise Däa met eene rajchte Enstalunk. Un onse Enstalunk es, daut wie woaren dankboa sennen. Un wie komen hia bloos nenn, om die to lowen, die to priesen. Daut es, wie derch de Däa derchkomen. Un daut es onse Enstalunk es. Un wie komen am to lowen, am to priesen, wiels de Herr es goot un frintlich. Dit es something waut some von junt fält to hieren vondoag. Waut emma jie sent derchjegonen dise Wäakj, junt fält daut to hieren vondoag, dit waut et hia krakjt sajcht. De Herr, dee es goot un hee es frintlich. Well, du sajchst, woo paust daut aula toop met waut ekj derchjegonen sie? Ekj weet uk nich aul dee Dinja, oba dit blift emma soo. De Herr, dee es goot un hee es frintlich. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Daut jeit wieda, daut sajcht un daut sajcht, daut, wiels de Herr es goot un frintlich, siene Tru haft jeleeft, blift eewich, un dee woat niemols opphieren tru to sennen. Gott, dee woat niemols opphieren tru sennen. Siene, opp Enjelsch saj wie mercy, ooda siene Barmherzigkeit, dee woat niemols von ons wajchgonen. Hee woat emma tru sennen. Hee woat emma bie ons sennen. Un daut es wuarom wie hia vondoag sent. Un wie sent mootich. Un wie komen hia mootich nenn un freien ons, om Gott lowen un am priesen. Voda em Himmel, wie komen bloos ver die un wie häwen onse Henj no die un wie sajen: "Du best goot." Un wie haben daut jehieet un jeseenen. Wie lowen die un wie priesen die. Wie häwen die nu Nomen huach fa waut du deist un fa wäa du best un fa waut du woascht doonen. Dit Jesank, waut wie hia vondoag sinjen, daut sinjen wie to die, wan wie sent die goot. Wie froagen bloos en dien Sän, en Jesus sien Nomen. De Gott von de Schepfunk neem onse Städ. De Gott von de Leesunk muak dän Wajch op. Aus du dien Läwen jeefst, doch wia aules sea lud, aus de Steen wort wajchjerollt, kjeemst du daut Krauft jegonen. Lot dise Städ lud woaren met Präs, wuarom sikj hia fa een Läwen jeändert Gott. Jesus läft, hee sinjt mie aula Leed. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. De Gott, waut volkomen es, woat to sennen. De Gott von de Radunk veendat aules. Aus du dien Läwen jeefst, doch wia aules wia lud, aus de Steen wort wajchjerollt, kjeemst du daut Krauft jegonen. Lot dise Städ lud woaren met Präs, wuarom sikj hia fa een Läwen jeändert Gott. Jesus läft, hee sinjt mie aula Leed. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. Wäajen du läfst, fangt de Hopninj aun. Wäajen du läfst, haft ons Leet niemols een Enj. Wäajen du läfst, hab wie Läwen. Dit veendat aules, dit veendat aules. Wäajen du läfst, fangt de Hopninj aun. Wäajen du läfst, haft ons Leet niemols een Enj. Wäajen du läfst, hab wie Läwen. Dit veendat aules, dit veendat aules. Lot dise Städ lud woaren met Präs, wuarom sikj hia fa een Läwen jeändert Gott. Jesus läft, hee sinjt mie aula Leed. De Krauft von Doot es jebroaken, dit veendat aules. Oh. Miene Schaund. Wäa kaun droagen auleen soone Welt? Daut wia mien Grauf, bat ekj die funk. Ekj odem doa, läw nich. Miene Fäla hilt ekj wajch vom Licht. Daut wia mien Grauf, bat ekj die funk. Du roofst mie no, un ekj ran rut daut Grauf. Rut ut däm Diestren en diene Harlichkjeit. Du roofst mie no, un ekj ran Miene Frieheit es waut ekj kjan. Aules es nie, Jesus, aus ekj die fol. Du roopst mie no, un ekj ran rut un ran. Rut ut dän Diestren, en dien Hoat kjennen. Du roopst mie no, un ekj ran rut un ran. Rut ut dän Diestren, en dien Hoat kjennen. Dee sent mie schwoa, diene Harlichkjeit brinjt aule Kjäakj. Mie fält de Schulinj, ekj wia wes, oba du namst mie wiet vom Himmel. Ekj wia jebroaken, du best mien Heela. Diene Leew es de Loft, dee ekj odem. Ekj kaun de Tookunft, miene Uagen sent nu op, un aus du roopst mie no, ran ekj rut un ran. Rut ut dän Diestren, en dien Hoat kjennen. Du roopst mie no, un ekj ran rut un ran. Rut ut dän Diestren, en dien Hoat kjennen. Jesus deed kjeen Wuat vom Himmel. Hee muak daut Rad wada op, daut wie kjennen rutkomen. Jesus es soo goot to ons. Mie fält de Radunk, dee sent mie schwoa. Diene Harlichkjeit brinjt aule Kjäakj. Mie fält de Schulinj, ekj wia wes, oba du namst mie wiet vom Himmel. Ekj wia jebroaken, du best mien Heela. Diene Leew es de Loft, dee ekj odem. Ekj kaun de Tookunft, miene Uagen sent nu op, un aus du roopst mie no, ran ekj rut un ran. Rut ut dän Diestren, en dien Hoat kjennen. Du roopst mie no, un ekj ran rut un ran. Rut ut dän Diestren, en dien Hoat kjennen. Leew äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach. Woat daut Kjriez von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, Wuat von Rada. O du eensja, dee selfst jebroaken aun daut Kjriez, dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schelt ut opp Golgatha, helt de Krauft von miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Oh, Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, Wuat von Rada. O du eensja, dee selfst jebroaken aun daut Kjriez, dien Opfa doa es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, Wuat von Rada. O du eensja, dee selfst jebroaken aun daut Kjriez, dien Opfa doa es jenuach fa mie. O dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus, du best jenuach. Wie danken die, daut wie kjennen ver die komen, gaunz open, frie. Wie wellen ons vondoag zemorjes die waut hanjäwen. To die sinjen, die vondoag zemorjes ons gaunz opmoaken to die, Herr. Daut du ons kaust wiesen un räden to ons, waut emma du west, Herr. Soo räd to ons. Hia laj ekj daut aula han, jieda Wicht un jieda Kroon. Ekj jäw mie nu gaunz han. Ekj jäw mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aula han, jieda Läajes un Twiewel. Ekj jäw mie nu gaunz han. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Daut laj wie ver die. Aul de Gowen, waut du ons jejäft hast, dee laj wie ver die. Aul de Säajnungen, waut du ons jejäft hast, dee laj wie ver die. Dankscheen, Jesus. Doo waut du west met ons. Hia laj ekj daut ekj mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aula han, jieda Wicht un jieda Kraut. Ekj jeff mie nu gaunz han. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un schedd aule Ea von miene Tradition, bräakj aule Wäaj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, un dien Wajch es bäta. Schedd aule Ea von miene Tradition, bräakj aule Wäaj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, un dien Wajch es bäta. Schedd aule Ea von miene Tradition, bräakj aule Wäaj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, un dien Wajch es bäta. Schedd aule Ea von miene Tradition, bräakj aule Wäaj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, un dien Wajch es bäta. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Hia laj ekj daut aula han, du best aules waut ekj well. Ekj jeff mie nu gaunz han, ekj jeff mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aula han, du best aules waut ekj well. Ekj jeff mie nu gaunz han, ekj jeff mie nu gaunz han. Wan du zemorjes waut hast, waut die oppem Hoaten licht un du west Jesus daut jäwen. Du west han, hee saul de Wäaj dolbräakjen, waut die trigjhoolen von de Jemeenschoft, waut du soo no kaust met am han. Froag am doano. säd to am: Herr, ekj well eene noe Jemeenschoft haben met die, waut emma doa tweschen mie un die steit. Bräakj daut dol. Bräakj daut dol. Soo daut ekj kaun soone noe Jemeenschoft haben met die, daut ekj die kaun feelen, daut ekj die kaun hieren. Hey, saj Jesus bloos, waut du west von am. Hee well daut hieren. Un hee woat die daut jäwen. Am es nuscht soo wichtich aus de Jemeenschoft met die. Am es nuscht soo wichtich aus daut du woascht die am gaunz hanjäwen un to am sajen: Doo met mie waut emma du west. Hia sie ekj, ekj laj mie hia han fa die. Hia laj ekj daut aula han, du best aules waut ekj well. Ekj jäw mie nu gaunz han. Ekj jäw mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aula han, du best aules waut ekj well. Ekj jäw mie nu gaunz han. Ekj jäw mie nu gaunz han. Ekj wull bloos froagen, daut wan see Uagen woaren een kjlien bät toomoaken, disen Moment es fa die. Un moak diene Uagen bloos een bät too un saj bloos en dien Hoat to Gott daut: Du best jenuach fa mie. Un ekj jäw mie bloos gaunz han en de Loag, wua ekj sie. Ekj weet nich, waut diene Loag es. Wie haben aula eene Jeschicht, wie haben aula eene Loag, wie haben aula eene Städ, wua wie maunchmol bennen sent. Un wie wundren, woo ekj hia derchkom. Un saj am bloos: Gott, du best jenuach fa mie. Du best jenuach fa mie. Du woascht mie leiden, du woascht mie nich auleen loten. Un doafäa low ekj die, ekj pries die. Un ekj jäw mie gaunz han no die. Met daut, daut wie sajen, ekj jäw mie gaunz han no die, daut meent bloos, ekj vetru opp die. Ekj velot mie opp die. Ekj velot mie gaunz opp die. Du woascht mie hia derchleiden. Du woascht mie fieren. Du woascht ons Launt fieren. Du woascht daut Baste seenen, waut fa ons goot es en onse Jäajent, en onse Famielje un fa mie perseenlich. Dankscheen, Jesus, daut du ons soo goot best. Dankscheen, Heilja Jeist, fa nich ons veloten, fa bie ons sennen, fa ons Frint sennen un ons Treesta sennen. Dankscheen, Heilja Jeist. Well wie Jesus bloos eene Haunt jäwen. Dankscheen, Jesus. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Bloos välmol dankscheen fa metmoaken un Gott lowen, am priesen un bloos am loten en dien Läwen schaufen. Vondoag es bloos een besondra Dach. Juni de 6., Juni de 6., daut es een besondra Dach vondoag fa ons Launt, fa onse Jäajent, fa onse Staut. Wan doa woat jewält, wie kjennen wälen vondoag, wie haben daut Väarajcht uk, daut wie kjennen Poat sennen von daut, daut wie wälen kjennen, wie kjennen rutgonen un bloos daut unjastetten. Oba ekj docht, daut es doa äwa waut doa noch väl wichtja es, es daut, wäa wie sent aus Christen, daut es, daut wie ons unjarenaunda woaren respakjten, daut wie ons unjarenaunda woaren goot sennen en dise Tiet, wan daut es waut Jesus ons haft jeroopt to doonen. Jesus, dee kjeem nich opp dise Ieed, om sien Kjennichrikj hia to buen, om dise Weltkjennich hia to buen. Hee kjeem om sien Rikj buen, oba nich daut hee wudd de Kjennich sennen, hia soo opp de Ieed. Un soo, hee wia kjeenmol nich, daut hee soo sea apoat wia von de politische Welt, wan hee kjeem nich fa daut hia to han opp dise Ieed, om daut to doonen. Un hee roopt ons aus Christen, om daut wie woaren ons unjarenaunda goot sennen un wie woaren ons respakjten, wie woaren ons Leew bewiesen. Wan ekj kjikj äwa daut latste Joa, wan ekj kjikj no Coronavirus un aul dee Dinja, waut daut haft jedonen to ons aus Kjoakj, un nu räd ekj von, soo aus ons aus Kjoakj hia bennen, wie haben veschiedne Wäaj, woo wie doa haben aunjekjikjt aus Kjoakj. Un eena sajcht, well, ekj weet nich mol, aus et äwahaupt een Virus jeft. De aundra sajcht, du sust oppaussen. Eena sajcht, ekj jleew, wie sellen Mask brucken. Eena sajcht, ekj sull nich. Some dee sajen, wuarom moak wie nich de Kjoakj too? Some sajen, wuarom sell wie soo domm un moaken de Kjoakj too? Ekj veleicht nich opp dän Wajch. Oba wie haben veschiedne Views aun daut. Un dan jeit et wieda, un dan kjemt et bie de Injasprets, bie de Vaccine, un some dee sajen, ekj jleew, ekj sull daut nämen, wan ekj jleew, daut wudd mie protecten. De aundra sajcht, nä, doo daut nich nämen, daut woat die doot moaken un waut emma daut aules es. Un Jesus sajcht, kjikj mol no mie, häw diene Uagen opp no mie, because hee es de Numma eent un wie sellen no am kjikjen. Dan kjemt et bie de politische Welt un dan haben wie dise Partie, wie haben dise Partie un wie woaren aun, daut some Menschen, dee kjikjen no disen, see wellen disen wälen, some dee wellen disen wälen un dan fangt et aun, daut wie ons unjarenaunda nich mea goot sent. Un Johanes 13 sajcht et daut, Jesus, dee sajcht daut, siet junt unjarenaunda soo goot, soo aus ekj sie junt goot jewast. Un hee sajcht, wan jie woaren junt unjarenaunda goot sennen, daut es waut de Welt woat seenen, de Menschen rom junt, de Welt, dee woat daut seenen, daut jie sent miene Jinja, jie sent Jesus Nofolja, jie sent Christen. Un äwaraul, ekj wudd bloos jlikj Dankscheen to sajen to aul von junt aus Lebenswasser, fa hia em Hus sennen, fa soo derch Eenichkjeit derch daut derchschaufen. Wie haben nich sea väl soone Division jehaut, daut ons daut haft uteneen jeräten. Oba mien Besorjnis es, daut ons dit nich woat uteneen rieten, de politische Welt, ooda Injasprets, ooda Masken, ooda nich Masken. Wan daut nich, wua onse Hopninj opp es, Jesus es jenuach fa ons, hee es dee, waut ons Leida es, un wie sellen emma oppkjikjen no am. Nu sajcht daut, daut wie nich kjennen Poat sennen doa. Jo, wie kjennen Poat von daut sennen un wie kjennen onse ieejne Entscheidungen moaken. Oba waut ekj well sajen vondoag es, well wie ons leewen un well wie ons respakjten, eena dän aundren, even wan ekj enwoa, daut du hast von aundren jewält es waut ekj hab. Even wan du sajchst daut, en dise Tiet, wua wie bennen sent, du best fa daut du west de Injasprets nämen, un ekj saj, nä, ekj well nich. Oba wie kjennen ons doawäajen doano goot sennen. Well wie ons goot sennen, äwa aules, daut wie ons woaren Leew bewiesen un ons woaren respakjten, wie aus Kjoakj, wie aus Kjoakj, aus Christen. Ekj jleew nich, daut daut onse Kultua woat toop brinjen, dit gaunze Dinkj. Ekj jleew, onse Kultua kjenn wie seenen buten de Welt, dee sent doa twee ooda dree ooda mea Views, ooda daut dee uteneen rieten, sent sikj nich aule eenich. Oba ekj jleew, wie aus Kjoakj, un besonda aus Lebenswasser, wie sellen ons toop stonen, wie sellen een Senn haben, un wie sellen ons goot sennen, wie sellen ons unjarenaunda respakjten. Wan uk some Views een bät aundasch sent, some Dinja, woo wie daut seenen von dän aundren. Ekj saj daut veleicht met aundasch es, waut du deist, oba ekj sie die goot. Un du kaust mie goot sennen, wie kjennen ons unjarenaunda respakjten. Soo, vondoag well wie rutgonen, un wie wellen wälen. Oba even en daut, veleicht sent hia opp eemol some en onse Kjoakj, krakjt hia en dit Hus, dee sajen, ah, ekj weet noch nich gaunz soo nau, aus ekj saul von daut Poat sennen, ooda aus ekj saul wälen ooda nich. Ekj well bloos ons unjarenaunda Moot toospräakjen, wan du feelst, daut es nich fa die, du west nich wälen foaren, dan kaun ekj die goot sennen. Wan ekj wälen foa, dan kaust du mie doawäajen goot sennen. Well wie ons unjarenaunda goot sennen, wan doa uk een bät veschiedne Dinja sent, woo wie doa naun kjikjen. Soo, ekj jleew, daut es eene Jeläajenheit. Ekj well daut Moot toospräakjen, daut wie daut doonen, oba äwa aules well ekj ons Moot toospräakjen, daut wie bäden doonen, because wie aus Christen haben de Krauft em Jebäd un wie kjennen bäden. Ekj hab jehieet von Kjoakjen, waut doa toop kjeemen äwa de latste Wäakj, un doa wieren Jebädsstunden, Jebädstieden, krakjt äwa dit, äwa de Wolen, waut doa oppkomen. Un ekj docht, wie wudden vondoag uk bloos een poa Minuten Tiet nämen, ver Gott komen un bäden fa dise gaunze Sach. Saj jie met aun, daut wie doafäa bäden? Ekj wudd bloos froagen, daut jie oppstonen met een Bewies. Un dan well wie bloos dit ver Gott brinjen. Gott, du sitst ons un du sitst aules, waut doa aunjeit em Launt. Un du best jenuach fa ons. Un oba en dise Tiet, wua wie sent met dise Wol, froag wie bloos, daut du woascht daut leiden. Un wie komen bloos jäajen de Onoprechtichkjeit, daut doa nich woat Onoprechtichkjeit sennen, wan doa jewält woat. Oba daut du woascht de Mana un de Frues, waut doa woat nenjewält, daut du dee woascht brucken, om dit Launt vebätren, om dit Launt no daut näakjste Niveau brinjen. Un wie vetruen opp die. Wie vetruen opp die, Gott, daut du woascht dit leiden, du woascht dit en Haunt haben. Du sajchst, daut du hast de Government enjesat, du hast daut enjefieet. Wie lowen die doafäa, wie danken die, daut du en Kontroll best, daut du dit en Haunt hast. Un jeff ons aus Christen, wie aus Lebenswasser un aule äwa de gaunze Welt, waut mie seenen online, wie aus Christen, Gott, jeff ons dise Leew eena fa dän aundren, daut de Welt woat seenen, wie sent dee, waut die nofoljen, wie sent die goot, wie leewen die. Wie sent nich eena jäajen dän aundren aus Christen. Wie stonen ons toop, wie sent en een Senn. Wie sent ons goot, wan du ons ieescht goot best. Dankscheen, Gott, fa waut du woascht doonen. Wie bäden bloos fa de Leida en dit Launt. Wie bäden fa Protektion, fa Protection, daut du an woascht beschitzen vondoag un von wua hia es dit soo wieda gonen. Wie spräakjen bloos een Säajen opp ons Launt, opp Mexiko, opp de Leidasch von dit Launt un äare Famieljes. Un halp ons bloos, daut wie woaren eene goode Enstalunk haben un enjedonen sennen. Dankscheen, Jesus, fa dise Jeläajenheit. Wie froagen dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Jie kjennen junt dolsaten. Dankscheen fa Poat sennen von dit. Soo, Pastor John es wada trigj. Pastor John un Lorna, dee sent, jleew ekj, 4 Wäakj wajch jewast, ooda woo lang? Anyway, 4 Wäakj haft hee nich jeprädicht, un ekj well am loten siene Series introducen. Good morning. Jo, et jeit scheen wada tus sennen. Uk dee, waut online sent, dankscheen fa ons loten en korte Tiet en jun Läwen aunkomen. En jun Heim ooda foatich, wua emma jie sent, wensch junt Gott sien Säajen. Soo aus Jacob aul säd, wie wieren Stootje wajch. Hee deed nich gaunz bie de Woarheit bliewen, oba daut es uk eendoont, nich? Wie wieren dree Sindach nich hia enne Kjoakj. Un twee von dee wieren wie enne States. Wie fuaren no een Retiro, waut besonda fa Prädjasch es. Un wie wieren en Colorado, enne Boaj, kjeen Service, kjeen Internet ooda irjentwaut, soo dan hauden wie mol een Stootje Fräd von junt. No, just kidding. Oba ons jinkj et sea scheen, wie jinjen doa some Sessions derch un besonda uk fa ons perseenlich. Un soo wia eene goode Tiet. Väajen Sindach, dan räd ekj en El Valle. Dan wia wie soo mol tus, oba wie hauden daut aul von lang trigj berät, daut ekj wudd en El Valle räden. Un soo wie wieren doa, hauden eene sea goode Tiet doa. Oba nu sent wie hia, vondoag fangen wie eene niee Rieej Bootschoften aun, dee nanen ekj Himmlische Weisheit fa irdische Probleme. Un ekj weet nich, aus junt daut soo jeit aus mie, oba mie fält daut eenjemol aun Rechtunk. Aus wie no Colorado fuaren, irjentwua gaunz framde Jäajent, wie haben never ea jefoaren un dan GPS aunstalen, nich? Un dee wiest die dän Wajch un saul hee utjemäten, weet krakjt, wanea wie doa woaren aunkomen un aul dee Dinja. Ekj denkj eenjemol soo, daut de GPS, daut es kjlien bät soo aus Gott. Na, daut es nich Gott, oba weet jie, de Satellite es huach enne Loft un dee kaun uk gaunz Bilt seenen. Du kaust bloos dee kjlien Enjstje wajch seenen, wua du bowen best. Du kaust goanich rom de näakjste Akj kjikjen. Un eenjemol wundasch du die, wuarom haben see hia wada eene Akj jebut? Na, meist woat woasch aun, wuarom doa eene Akj es. Aulsoo, oba Gott sitt daut gaunze Bilt. Un soo doa woa wie een bät äwadenkjen en de näakjste poa Wäakj. Ekj hab mie aulsoo jedocht, daut wudd fein sennen, wan Gott ons fa jieda Dinkj, waut wie bejäajnen em Läwen, wan hee ons haud väajeschräwen, waut wie nu sullen doonen. Oba weet jie, daut woat soon dikjet Buak sennen, ooda soo väl Bieekja, wie wudden never läsen, wie wudden goanich Tiet nämen. Un wan wie daut noch wudden läsen, dan wudd ons daut goanich goot sennen, nich? Un soo, dan wudden wie sest waut wellen doonen. Oba weet jie, wie haben daut jewesse Moten, denkj wie veleicht soo, wan wie froagen Google bloos, nich? Oba Google es nich Gott. Un Google es bloos von Menschen uk toopjestalt un äare Auntwuat jejäft. Oba eenjemol halpt daut, wan wie wellen waut toopstalen ooda waut buen, wie kjennen Google froagen. Oba ons fält et aun Rechtunk. Die fält et aun Rechtunk. Du bejäajnst Dinja en dien Läwen, wua du nich gaunz jeneiw weetst, waut doo ekj nu? Ooda waut fa eene Entscheidunk moak ekj nu? Un soo, wan wie en Spricha, wie woaren ea noch väl en Spricha nenkjikjen en de näakjste poa Wäakj, oba wan wie en Spricha nenkjikjen, de Unjascheet tweschen eene weise Persoon un eene Törichte, ooda soo aus de plautdietsche Bibel sajcht, een Schosel, daut es, aus du lieeboa best ooda nich. Un soo de Bibel moakt, dee lajcht groote Wicht opp, daut wie woaren lieeboa sennen. Wan wie weeten selfst goot, nich? Wie haben een Vestaunt un wie sent kluak un wie haben Erfoarunk. Wie weeten aule von Menschen, waut emma von doa komen, wua wie han wellen. Un soo daut jeft maunchmol Menschen, waut aules beläft haben, aules erfoaren haben un aules daut baste weeten, un oba nich lieeboa sent. Doa wia een gooda Musikjspäla un hee fruach een sea beriemda Musikjspäla, dee säd to am: "Lia mie mol aules, waut du weetst von Musikj." Un dan nemt hee twee Kuffel Wota un hee sajcht: "Dit Kuffel Wota, daut repräsentieet diene Wissenschaft von Musikj. Un dit Kuffel Wota repräsentieet miene Wissenschaft von Musikj. Wan du west han, daut ekj saul die miene Wissenschaft jäwen, dan motst du dien Kuffel ieescht ladich moaken." Un daut es, waut ons foaken schwoa felt. Wan wie wellen weeten krakjt, waut Gott denkjt, ooda woo es Gott, ooda woo well hee ons leiden, dan es et välmol wichtich, daut wie ons Kuffel ieescht mol ladich moaken. Un soo daut felt ons maunchmol schwoa, oba doa woa wie een bät von räden un lieren en dise näakjste poa Wäakj. Weet jie, Gott haft ons nich fa jiede eenzelne Erfoarunk väajeschräwen, krakjt woo et saul sennen. Oba hee haft ons Rechtlinien jejäft. Hee haft ons sien Wuat jejäft. Un doaromm es et wichtich, daut wie am kjanen lieren. Ekj well junt een poa Prinzipien vondoag lieren, waut sea wichtich sent, soo jie sellen nich schlopen vondoag. Oba weet jie, Gott haft die nich fa jieda Dinkj väajeschräwen, krakjt waut du sust doonen. Gott haft die een Vestaunt jejäft, Gott haft die Krauft jejäft toom plonen, Gott haft die Krauft jejäft toom Entscheidungen moaken, oba hee well han, wie sellen am kjanen lieren, toom Entscheidungen moaken, waut met am stemmen. Un soo daut es onse Oppgow, daut es waut Gott ons jejäft haft. Nu weet jie, Rajcht un Orrajcht mott jäajen Gott jemäten. Ekj well junt hia een Prinzip lieren, waut huach, huach wichtich es fa dien Läwen. Un wan wie ver Gott stonen, ekj hab junt foaken jesajcht, daut wan wie ver Gott stonen, mott wie eene Jerajchtichkjeit han, waut ver Gott woat jelich sennen. Nich bloos ver Menschen, nich bloos ver ons Kjoakj ooda ver een Prädja ooda waut emma. Oba wan wie waut mäten wellen, dan mott daut no dän Original jemäten. Weet jie, daut jeft een Darp en Italien, doa haben see aule Standard von Mot. Toom Biespel, du west mol weeten, aus een Zoll werkjlich een Zoll es. Du wurscht kjennen doa han fläajen un dan mol met dien Motbaunt mäten, doa seenen, aus daut stemt. Ekj hab mol soo jedocht, daut wan de Menschen waut Motbinja moaken, wan dee soo dochten aus wie foaken doonen, woo scheef wudd dien Hus sennen? Doa sent dree Oabeida, waut en dien Hus schaufen, dee han aule veschiedne Zollen. Un dan sajcht de eena to dän aundren: "Go, saj mie mol een 60 Zoll Brat auf." Nu kjemt dee trigj un daut es väl to kort, nu es daut Fensta soo aus dit. Daut saul soo veakauntich sennen. Oba weet jie, soo es daut Läwen. Wie han aule onse ieejne Motfoaken von waut rajcht un orrajcht es. Un doarenn sent doa soo väl Veschiedenheiten mank Menschen un soo. Rajcht un orrajcht motten jäajen Gott jemäten. Nu weet jie, Gott jeft ons eene Väaschreft. Ekj well junt hia bloos een Biespel jäwen von waut ekj kunn fälen. Oba Gott jeft ons eene Väaschreft. Dit kjenn wie sajen, dit es Gott sien Wuat, dit es de Bibel. De Bibel sajcht: "Doo nich läajen, stälen ooda unjagonen." Nu, daut sent bloos een poa Dinja, waut de Bibel sajcht. Oba de Bibel sajcht die: "Doo nich läajen, doo nich stälen, doo nich unjagonen." Wuarom? Oba Gott well nich han, daut du soo Spos han. Soo denkj wie foaken. Gott well ons bloos endoosen. Oba daut es nich de Uasoak, wuarom hee daut sajcht. De Uasoak, daut hee daut sajcht, es wäajen Oprechtichkjeit. Weet jie, hinja dit, waut de Bibel sajcht, es een Prinzip, un daut Prinzip es oprechtich. Denkj die mol no, daut jieda Mensch, met waut du dealen deist, dee licht die emma een väa. Un dee bestält die, soo aus et jeit, un dee unjajeit die jiede Jeläajenheit, waut hee haft. Woo woat daut Läwen en dise Welt sennen? Nu, wie sajen veleicht soo, soo aus en Mexiko es. Oba daut es nich gaunz soo. Un weet jie, wan jieda Mensch läajen deit, jieda Mensch stälen deit, jieda Mensch unjagonen deit, daut Läwen es nich mäajlich opp dise Ieed. Un soo daut Prinzip, hinja dit, waut Gott sajcht, es daut Prinzip von Oprechtichkjeit. Un Oprechtichkjeit haft to doonen met, daut daut Läwen mäajlich es tweschen Menschen. Oba wie motten noch eene Stoop wieda nämen. Un daut es no de Persoon. Daut et hia soo sajcht, aus et deit, un daut Gott ons soon Prinzip jeft, es wäajen Gott es tru. Rajcht un Orrajcht motten jäajen Gott jemäten. Wie mäten daut foaken jäajen Menschen, wie mäten daut jäajen de Jesellschoft, jäajen de Kjoakj, jäajen dän Prädja. Ekj hab aul foaken jesajcht, daut wan ekj es wua nich sie, dan erlaub jie junt Dinja, waut jie ver mie nich doonen. Un een Wajch es et uk goot, ekj meen, wan wie Respakjt han fa eene Persoon. Oba wan du ieescht rein gaunz auleen best, un kjeen Mensch kjant die, kjeen Mensch weet, daut du doa best, dan kjemt et rut, wäa du werkjlich best. Un soo, wie motten lieren. Un wan wie von Weisheit räden, un gettliche Weisheit, dan mott wie lieren, daut daut, waut Gott ons sajcht, haft eene Uasoak, oba hinja de Uasoak es eene Persoon, un daut et Senn ooda nich Senn es, es wäajen dit. Nich wäajen de Kjoakj, nich wäajen dän Prädja, nich mol wäajen de Bibel. Because waut et hia sajcht, haft met dit to doonen, daut jeit emma trigj un gaunz derch bie Gott. Un soo, wan wie denkjen aun waut rajcht un orrajcht, un wie läsen veleicht enne Schreft waut, un dan mott wie denkjen, okay, wuarom sajcht Gott, waut hee sajcht, waut es daut jratre Bilt doa hinja? Oba daut jeit emma derch no de Persoon. Sind es Sind, wäajen wäa Gott es. Sind es nich Sind, wäajen waut de Kjoakj sajcht, waut eene Jesellschoft sajcht, waut diene Elren jesajcht haben, ooda waut de Bibel sajcht. Sind es Sind, ooda rajcht un orrajcht mott unjascheet met Gott, daut mott met Gott jemäten. Un daut es een sea, sea wichtjet Prinzip. Un daut mott wie lieren, wäajen wan du gaunz auleen wua en een Motel best un du hast nich Jeläajenheit Pornografie watchen, oba dan es Gott doa. De Prädja es doa nich, de Elren sent doa nich, de Fru es doa nich mol, ooda de Maun es doa nich, oba Gott es doa. Un soo, wan wie von gettliche Weisheit räden, wan wie von räden, daut Gott well haben, wie sellen weise Menschen sennen, dan well Gott ons lieren, daut wie lieren, rajcht un orrajcht to mäten met Gott. Un weet jie, Lied, wan jie woaren ver Gott stonen em Jerecht, dan woa ekj doa nich sennen. Jacob woat doa nich sennen, diene Elren woaren nich sennen, de Kjoakj woat doa nich sennen. Dan woat die jäajen Gott jemäten woaren. Un weetst du waut? Du woascht et niemols moakjen. Kaun ekj die vondoag garantieren. Du best een fälahauftja Mensch un Gott es nich. Un soo, wan diene Sind jäajen Gott jemäten woat, dan woascht du emma to kort komen. Daut es wuarom Paulus sajcht, daut wie faulen aula to kort von waut wie ver Gott sullen sennen, wäajen dien Läwen woat met Gott jemäten woaren. Daut es wuarom du Jesus brukst, wäajen Jesus sien Läwen mät met Gott. Doarom brukst du siene Jerajchtichkjeit, doarom brukst du de Jerajchtichkjeit, waut Gott die woat jäwen. Dee kjemt derch Jesus Christus. Oba dit Prinzip, well ekj han, sell jie em Denkj hoolen, daut Rajcht un Orrajcht mott jäajen Gott jemäten. Un wan du die aulahaunt erlaubst, wan de Prädja es doa nich, ooda de Kjoakj es doa nich, ooda dien Volkj es doa nich, ooda diene Elren sent doa nich, dan best du sea en Trubbel. Soo Gott en Weisheit. Daut sajcht soo dit: Fercht Gott, wiels daut es de Grunt fa Weisheit. Fercht Gott, un ekj well vondoag besondasch von fercht Gott räden. Nu weet jie, Gott ferchten haft nich to doonen met Angst haben fa Gott. Gott ferchten haft to doonen met am respekten. Hee es een heilja Gott, met am horchen. Erkjanen, daut Gott es Gott. Gott en Betracht nämen met aules, waut wie doonen. Wie sajen emma, Weisheit es erkjanen, waut rajcht un orrajcht es, un dan daut Rajchte doonen. Een aundra Schriewa sajcht, Weisheit es eefach eene gettliche Erkjantnis fa Läwen en dise Welt. Opp Enjelsch saj wie godly skill for life on earth. Un soo, wie haben eene gettliche Erkjantnis, eene gettliche Wissenschaft von woo wie opp dise sindelje Welt läwen. Un soo, daut es waut wie wellen lieren. Daut es Weisheit. Un soo, hee sajcht, Forcht ver däm Harn es de Aunfank von Vestentnis. Ooda Weisheit kjenn wie doa sajen. Some Äwasatungen sajen Weisheit. Nu, ekj well junt dree Biespels jäwen von de Bibel, wua Menschen gettliche Weisheit hauden. Wua Menschen rajcht un orrajcht met Gott mäten deeden. Wiels daut es waut Weisheit deit. Weisheit lieet, wäa Gott es, woo Gott denkjt, un wie mäten onse Entscheidungen met Gott. Un soo, daut ieeschte es en 1. Mose 39,9. Wie haben groots eene Rädebootschoft derch von Josef. Woo kaun ekj dan bloos soon Schlajchtet doonen un jäajen Gott sindjen? Nu weet jie, Josef, hee wia gaunz auleen. Sien Prädja wia doa nich, siene Elren wieren doa nich, Papa wudd never enwoaren, hee un de Fru auleen. Un de Fru sajcht: "Komm mol to Bad met mie." Un Josef sajcht nich: "Weetst du waut, mien Papa woat et enwoaren, ooda dan woa ekj motten veleicht bie eemol bie de Kjoakj bekjanen, ooda waut emma et es." Hee sajcht: "Ekj kaun et nich doonen wäajen Gott." Wan du een Dinkj nich deist, wan du jleefst daut es orrajcht, dan mott daut wäajen Gott sennen, nich wäajen mie. Un dan kaun ekj daut en jun Hoat nenbrennen. Ekj sie nich jun Rechta. Wie aus Kjoakj woaren nich jerajcht han. Gott woat de Rechta sennen. Soo, Josef erkjand daut, daut hee deed daut nich wäajen Gott. Un daut es gettliche Weisheit. Daut es rajcht un orrajcht met Gott mäten. De tweede Jeschicht, daut es en 2. Mose 1, sajcht: "De Weemotta oba ferchten Gott un deeden nich, waut de Kjennich säd. See leeten de Junges uk läwen." Daut haft to doonen met Israel un met daut de ägiptische Kjennich säd, nu sellen de Kjinja woaren dootjemoakt, besondasch de Junges. Un dan sajcht et, de Weemotta, daut dee waut de Frues halpen Babys han, dee deeden nich de Junges dootmoaken, wuarom? Wiels see ferchten Gott. Nu, see saten äa Läwen opp Spell met dän Kjennich. Oba see ferchten Gott. En Aposteljeschicht 4, Varsch 9, see hauden doa een Kjrepel jeheelt biem Tempel un see hauden doa jeprädicht. Nu nämen see am faust un see sajen: "Jie hieren nu opp met von Jesus räden." Un dan sajen Petrus un Johanes dit. Un see sajen: "Wie motten Gott mea horchen aus Menschen." Nu, daut sent dree Biespels von woo Menschen rajcht un orrajcht met Gott mäten deeden. Un soo, wie motten lieren, daut wan wie rajcht un orrajcht mäten, daut wie daut met Gott mäten. Un soo, Forcht ver däm Harn es de Aunfank von Vestentnis. Forcht ver däm Harn. Nich Angst ver Gott, oba een heilja Respakjt. Gott en Betracht nämen, Gott kjanen lieren, rajcht un orrajcht met am mäten, daut es waut Forcht ver däm Harn deit. Soo Forcht ver däm Harn es de Aunfank von Veständnis. De Onbedochte veachten Weisheit un loten sikj nich belieren. Un daut es waut ekj junt ieescht säd, daut en Spricha woat daut jäajenäwa jehoolen, eene weise Persoon un een Schosel. Eene weise Persoon un eene törichte Persoon. Un daut haft to doonen met aus du lieeboa best ooda nich. Spricha 19,3 sajcht: Een Mensch brinjt sien Läwen en de Grunt derch siene ieejne Domheit, un doch toopt sien Hoat jäajen däm Harn. Nu, dit es een interessaunta Varsch, oba daut es soo sea de Woarheit fa ons Läwen. Un weet jie, wie haben ons Läwen jewesse Moten en de Grunt jebrocht. De Bibel lieet sea kloa, daut du woascht arnten, waut du seist. Un nu hab ekj eene Arnt, waut ekj nich jleich. Nu hab ekj eene Arnt, waut mie sea onjemaklich es. Oba dan häw ekj de Fust no Gott un saj: Wuarom hast du dit toojeloten en mien Läwen? Un daut es von waut hee hia rät. Daut wie aus Menschen, wie kjennen ons Läwen en de Grunt brinjen derch onse ieejne Domheit, derch ons schoslich sennen, derch onse Onweisheit, un dan jäajen Gott doll sennen, daut hee daut haft toojeloten. Un ekj saj väl soont daut. Eenjemol mien ieejnet Läwen, eenjemol sest von sien Läwen. Un soo, wie wellen nich ons Läwen en de Grunt brinjen, wie wellen nich ons Läwen vedoawen, oba Gott haft die de Krauft jejäft. Un doa mott wie Weisheit lieren. Doa mott wie lieren, wäa Gott es, woo denkjt Gott, waut well hee von ons. Un dan doano Entscheidungen moaken, doano läwen. Een Schriewa sajcht, daut daut jratste Problem von een Schosel es siene Enstalunk jäajen Gott. De Psalmist sajcht, daut de Schosel sajcht en sien Hoat, daut jeft kjeen Gott. Wan wie ons belieren loten, wan wie lieren, waut Weisheit es, woo Gott denkjt, un soo wieda. Soo, forcht Gott, wan daut leit no Weisheit. De tweede Dinkj, forcht Gott, wan hee weet aules. Gott weet aules. Daut sajcht soo dit: O, woo rikj es doch ons Gott aun beides Weisheit un Erkjantnis. Woo onmäajlich es daut doch, siene Jerechten to bejriepen un siene Wäaj to vestonen. Met dit unjaschte hab wie Trubbel. Jistren wia een Bejrafnis en Bolivia von een junga Maun, een Missionoa en Bolivia, kjrieech Covid un storf. Some von junt woaren jehieet haben, veleicht dän äwen kjanen. Un dan froag wie, wuarom. Daut kjenn wie bloos nich vestonen. Een poa Lied, waut sikj gaunz hanjejäft haben toom Gott deenen fa Läwenstiet, un dan bie jung stoawen. Un soo, nu sent wie wada met ons GPS, un weet jie, Gott haft daut gaunz utjemäten, oba wie sent nu bie eene Akj, waut wie nich weeten, woo es daut Stekj Akj doa wada. Veleicht woa wie daut opp dise Welt never weeten. Oba Gott es soo rikj aun Weisheit un Erkjantnis. Wiels wäa haft jewist, waut Gott em Senn haud, ooda wäa es sien Rotjäwa? Oh boy, Gott haft schrakjlich väl Rotjäwa. Ekj see dän foaken em Spieejel. Un du deist uk. Oba en Werkjlichkjeit haft Gott nich Rotjäwa. Hee es nich, bie Gott es et soo, daut hee aul emma von doa kjemt, wua du han west. Bie ons Menschen es et foaken waut Grootschet, ooda wie jleewen ons väl, oba bie Gott es et soo. Un soo, wäa es sien Rotjäwa jewast? Ooda wäa haft am ieescht waut jejäft, daut am daut kunn trigjjetolt woaren? Boy. Hast noch never jedocht, daut soo aus ekj Gott jedeent hab, dan dit? Come on. Like, nu es Gott mie aul mol een bät bätret schuldich, es hee nich? Oba Paulus sajcht, Gott es die nuscht schuldich, wan du hast noch never waut jejäft. Wan hee es Gott. Aules waut doa es, kjemt von am un es derch am un es fa am. Hee auleen. Un hee saul en aule Eewichkjeit doafäa jeieet woaren. Un soo, wie woaren maunchmol en Dinja nenkomen en ons Läwen, waut wie nich vestonen kjennen. Un ekj sie mie secha, du hast soone Dinja beläft. Woo weet jie, Gott es Gott. Un Weisheit sajcht, fercht Gott, wan hee weet aules. Nu weet jie, wie kjennen bloos de Jäajenwoat un de Vegangenheit seenen. De Jäajenwoat es een denna, denna Strakj en dien Läwen. Daut es, opp Enjelsch sajcht et a millisecond. Like, daut es Wan jie eene Sekund lang de Jäajenwuat. Un de Jäajenwuat es eene kjliene, denne, schwoate Lien, kjenn wie sajen, waut diene Tookunft un de Vegangenheit nenblädat. Wan dit es nu aul wada Vegangenheit, nu es dit Vegangenheit, nu es dit Vegangenheit. Kjenn jie vestonen, waut ekj saj? Un soo, du läfst en de Tookunft, ooda en de Jäajenwuat, oba daut es een sea denna Striep en dien Läwen. Un weetst uk waut? Du kaust nich bie dee Striep verbie kjikjen. Oh, wie jleewen, wie kjennen. Wie plonen aulahaunt fa morjen, de näakjste Wäakj, näakjstet Joa un soo wieda. Un daut es uk nich oajch. Oba en Werkjlichkjeit kaust du bie dee Striep nich verbie kjikjen. Un soo, Gott weet aules. Doaromm saul Gott ons GPS sennen, wan hee weet de näakjste Akj, hee weet de näakjste Staut. Nu, vondoag es ons GPS aul soo enjerecht, daut kaun die even sajen, aus doa een Accident es ver die ooda nich. Gott weet soogoa daut. Nu, hee woat ons daut nich emma aules sajen, nich? Oba wie motten daut kloa haben, daut Gott auleen weet dien gaunzet Bilt. Un soo, du läfst opp dise denne schwoate Striep un dee blädat Sekunden bie Sekund diene Tookunft un diene Vegangenheit aun. Un soo, dan mott wie daut kloa haben, daut wie kjennen soo weinich seenen fa ons, daut et es onwies, wan wie nich jemaunt vetruen, waut dän gaunzen Wajch kaun seenen. Daut Menschenhoat kaun väl plonen, oba bloos däm Harn sien Rot woat bestonen. Un weet jie, plonen es nich oajch, daut mott nich oajch vestonen. Wan wie plonen, wan wie Dinja doonen, oba Jakobus sajcht soo, steit, horcht eemol häa, jie, dee doa sajen, vondoag ooda morjen well wie en dee ooda dee Staut gonen, een Joa doa bliewen, Haundel driewen un jewennen. Un weet jie, daut es nuscht mea oajch met dit. Wie doonen daut jieda Dach. Wie plonen, wie sajen dit un daut un jant, waut wie doonen. Vondoag Nomeddach woa wie foaren wälen. Oba weetst uk waut? Hee sajcht soo, steit, jie weeten äwahaupt nich, waut morjen sennen woat. Du weetst rein nuscht von, aus du bie de Wälarie woascht komen vondoag. Du weetst daut nich. Wan wie haben daut aule jeseenen, eemol daut kaun eemol krachen, dan es et derch. Un doa es et soo onwies, onen Gott ons Läwen plonen. Un daut es Jakobus sien Plon. Un soo hee sajcht, jie weeten äwahaupt nich, waut morjen es. Waut es dien Läwen? Daut es soo een Näwel. Daut kjemt vondoag opp, Näwel. Like wan jie tus Wota heet moaken, daut donst ut jun Koffiekjädel rut, oba woo lang blift de Näwel doa? Un daut es dien Läwen. Hee sajcht wieda, doawäajen sell jie sajen, wan Gott daut well, dan woa wie dit un daut doonen. Oba jie sent stolt un protzich, un daut es nich rajcht. Un stolt un protzich meent hia met, jie läwen soo, aus wan jie selfst de Welt om sikj to hoolen haben. Un soo, wie kjennen soo läwen, daut wie weeten aules, wie haben aul daut Jelt, wie woaren ons aul weeten, Gott, du kaust gonen. Un daut es een sea onwieset Dinkj. Wäa doa weet Goodet to doonen un deit daut nich, fa däm es daut Sind. Nu, dis Varsch mott wie toop häakjen met daut äwaje. Daut wan wie weeten, daut wie sullen wies läwen un wie doonen nich. Wie weeten, wie sullen ons rajcht un oajch met Gott mäten, oba wie doonen nich. Dan es daut oajch fa ons. Un soo Gott well haben, daut wie sellen rajcht un oajch met am mäten, wie sellen weise Menschen woaren. Soo fercht fa Gott, fercht Gott, wäajen daut leit no Weisheit. Fercht Gott, wäajen hee weet aules. Dreddens, fercht Gott, wäajen hee haft aule Krauft. Gott haft aule Krauft. Daut sajcht, daut de Schepfunk, derch Weisheit läd de Har dän Grunt von de Ieed. Hee vestunt de Himmel opp Plauz to stalen. Soo, wäa von junt haft aul mol een Stieren trajcht jewäsen? Ooda wäa von junt haft aul mol daut moakt, daut diene Stap räajnen un nich opp Noba siene? Wan wie daut kunnen, dan jo, nich? Dan wudd wie wäa sennen. Oba wan du daut kontrollen kaust, daut Wada, dan wurscht du un dien Noba wudden aul doot jekjielt haben om sikj. No, daut es soo. Oba dee hieet sikj rauf, oba daut es bloos, daut wie wudden Kjrich haben, jieda Noba, nu fastba. Wan du, die fält needich räajnen, de Noba well sikj aul voll ve'enbälen. Un soo, Gott haft ons daut nich jejäft, oba Gott en siene Weisheit haft dise Ieed jemoakt. Nu weet jie, wie haben een Buak en de Bibel, un ekj well junt toroden, ekj weet, veleicht hab jie daut mol jeläst, oba läst mol Hiob. Nu, wie weeten een bät waut von Hiob. Wie weeten, daut hee wia een rikja Maun, een jerajchta Maun, un dan muaken Gott un de Fient een Kontrakt, daut jleich ekj emma nich en de Jeschicht. Oba dan veloa Hiob aules. soogoa siene Jesuntheit, dan kjeemen siene Frind un beschuldjen am, daut du hast Sind en dien Läwen, daut es wuarom dit passieet to die. Un Hiob sajcht: "No, ekj hab nich." Un soo, dee strieden sikj fa 38 Kapitel. Läs daut mol, han un trigj. Oba dan bie eemol en daut 38. Kapitel, dan fangt Gott aun to räden. Un dan sajcht hee dit: "Wäa jleefst du, daut du best?" Gott rät nu met Hiob. "Wäa jleefst du, daut du best? Daut du mien Väahaben en Froag stalst met Wieed, dee nuscht enhoolen." Wow, dis Varsch, dee deit mie een bät trigjbumsen. Wan ekj hab Gott sien Doonen en Froag jestalt, jo. Du hast uk aul mol. Un soo Hiob deed uk. Nu, hee wia een jerajchta Maun, oba en siene Weedoag un en sien Lieden, doa kjeem dee, wua hee dan bie eemol sajcht: "Weetst du waut, bäta jewast, wan ekj bie kjlien wia jestorwen." Un soo veschiedne Dinja sajcht hee doa derch de 38 Kapitel. Soo Gott sajcht: "Wäa jleefst du, daut du best? Vehool die aus een Maun un horch eemol no mie. Ekj hab Froagen fa die un du saust mie dee beauntwuaden." Soo von hia wieda deit Gott Froag no Froag no Froag fa mearere Kapitels. Läs daut mol äwa. Oba hee fangt soo dit aun. Hee sajcht: "Wua wieescht du?" Un hee sajcht daut näakjste: "Wäa plond, woo groot dee sull sennen? Un wäa trock dän Motbunt doaräwa? Es doa waut, waut du nich weetst?" Gott es maunchmol sarcastic, saj wie, like Gott deit maunchmol eene Froag stalen aus een bät aus een Genervt. Dit es soone Froag. Soo, Hiob, du weetst soo schrakjlich väl, du best soo kluak un du kjemst jo von doa, wua ekj han well. Nu saj mie mol, wua wieescht du, aus ekj de Welt muak? Un weet jie, Lied, wie sent krakjt en Hiob siene Schoo. Oba wie sent kluak, wie han Internet, wie han Technologie, wie han Jelt, wie han aules, waut ons, I mean, wie woaren ons aul weeten. Really? Un soo Gott sajcht vondoag to ons: "Weetst du waut? Saj mie mol, wua du wieescht, aus ekj dise Welt muak. Saj mie mol, wua du wieescht, aus ekj entscheid, woo groot dee wudd sennen. Un aus ekj entscheid, woo wiet de Mon wudd auf sennen un wua de Sonn wudd sennen. Un aus ekj dän gaunzen Space, I mean, daut es soo groot wie ons Menschenvestaunt kaun nich mea rom. Wua wieescht du, aus ekj daut aules muak? Du best jo kluak, du weetst jo aules. Du best jo soo schrakjlich weis, no menschelje Weisheit no. Nu saj mie mol, wua du wieescht." Un soo Gott jeit wieda von hia un hee frajcht Hiob eene Froag no de aundre. Un schlieslich Hiob sajcht: "Weetst du waut, ekj woa stell sennen, wan ekj weet äwahaupt nuscht." Un dan funk hee aun weis to woaren. Un dan funk Gott am aun to sajen. Un soo fercht Gott, wäa daut lat, wäa daut leit no Weisheit. Fercht Gott, wäa hee weet aules. Fercht Gott, wäa hee haft aule Krauft. Fercht Gott, wäa hee kjant die. Gott kjant die. Gott kjant dien Hoat. Hee sajcht soo dit: "De Herr siene Uagen seenen aules un woaken äwa de Goode un de Schlajchte." Un dit es wuarom Josef säd: "Dit kaun ekj nich doonen wäajen Gott." Dit es wuarom de Weemotta säden: "Dit kaun ekj nich doonen wäajen Gott." Dit es wuarom Petrus un Johanes säden: "Dit kjenn wie nich doonen wäajen Gott." Gott jemäten woaren. Nich met een Prädja, ooda met eene Kjoakj, ooda met Elren, ooda met eene Menschheit, oba met Gott. Un soo de Froag es, wäa es Gott en dien Läwen? Weet jie, wan wie von Weisheit räden, dan sajcht et, de Forcht Gottes es de Aunfank von Weisheit. Un Forcht Gottes meent, daut wie nämen am en Betracht, wie erkjanen, daut hee es dee, waut aules weet, hee es dee, waut aules kaun, hee es dee, waut aules sitt, hee es dee, waut weet, waut en mien Hoat es. Un weet jie, Gott weet nich bloos, waut du deist, hee weet uk, waut du denkjst un wuawäajen du daut denkjst. Daut weet Gott uk. Un soo, wan ekj denkj, doo, Menschen seenen bloos daut Utalije un wundren, waut trut dän Mensch, oba daut es eene Uasoak doahinja un Gott weet de Uasoak. Un soo de Lia vondoag es, woa wie ons lieren, Gott to ferchten. Woa wie lieren Gott aunerkjanen aus Gott. Hee weet, waut rajcht un orrajcht es. Weet jie, wan daut kjemt, waut rajcht un orrajcht, dan es hee rajcht un ekj sie orrajcht. 100 Prozent von de Tiet. Un dan mott wie erkjanen. Un dan bruck wie Jesus Christus, wan du woascht et never moaken. Du en die selfst, du woascht ver Gott stonen, waut emma to kort sent, de Brigj es emma to kort. Oba Jesus Christus, daut es de Brigj, waut äwa dän Riefa gaunz äwarieekjt. Un soo, wan wie ver Gott stonen un hee woat ons Rechta sennen, daut es noch eene Uasoak, wuarom wie sellen en Weisheit läwen un hee es de Rechta. Un dan haben wie dise Lada en ons Läwen, soo to sajen, ooda dise Brigj, waut äwa dän Riefa woat gaunz äwaräakjnen. Un dee Bregj, daut es Jesus. Oba weet jie, ver Gott woascht du met Gott jemäten woaren. Nich met waut du jedocht hast, nich met waut Google sajcht, nich met waut John Wall haft jesajcht, ooda eent soone Dinja, oba waut Gott es. Nich mau bloos waut hee sajcht, oba wäa hee es. Sien Charakta woat de Motbaunt sennen fa dien Läwen. Daut es wuarom du Jesus brukst. Wan dien Charakta woat niemols mäten met Gott, miena uk nich, oba Jesus siena deed. Un dan storf Jesus fa ons. Hee stunt opp vom Doot. Un nu sajcht et, daut Gott haft dän, waut von kjeene Sind wist, aun onse Städ to Sind jemoakt, toom daut wie de Jerajchtichkjeit kjrieen, waut ver Gott jelich es. Amen. Lot ons daut aunnämen. Lot ons noch toop bäden. Ons himlischa Voda, välmol dankscheen, daut du ons jewält hast, du hast ons diene Erleesunk jejäft, Herr. Un du sajchst ons, wie sellen Gott ferchten, wan daut es de Aunfank von Weisheit. Halp ons to lieren, daut ons Läwen woat met die jemäten woaren, Herr. Halp ons to lieren, daut ons Rajcht un Orrajcht woat jäajen die stonen, jäajen dien Charakta. Un halp ons to vestonen, Herr, daut dän Charakta kjrie wie bloos derch Jesus Christus. Herr, wie wellen weis sennen. Wie wellen weise Läwes läwen opp dise sindelje Welt, wua wie soo väl Entscheidungen moaken, waut rajcht ooda orrajcht sent. Un ekj froag, daut du ons woascht halpen Gottesfurcht lieren, wan daut es de Grunt fa Weisheit. Waut mie daut deit met dise Bootschoft es bloos noch wada dankboa sennen fa waut Jesus es fa mie. Daut hee mie jerajcht moakt ver Gott. I don't know waut et to die deit, oba ekj sie bloos dankboa, daut Jesus es dee, waut fa mie enstonen. Un dee Dinja, wua ekj to kort kom, wua hee woat mie jerajcht moaken. Daut es bloos wundavoll. Näakjste woa wie no de Dinja kjikjen, waut doa sent to bekaunt moaken. Doa sent mearere Klaussen, waut doa oppkomen. Kjikj no daut, dan woa ekj lota noch een poa Dinja sajen von daut. Jo, moin, Lebenswasser. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Juli dän 4. plonen wie onse niee Jlieda opptonämen hia aun Sindach zemorjes bie Lebenswasser Kjoakj. Soo, wan du wurscht jleichen een Jlied to woaren hia bie dise Kjoakj, dan frei wie, daut du ieescht de Vision Klauss nämen deist. Ver Juli dän 4. woat doa aul nich noch eene Jeläajenheit sennen, oba wan du aul de Vision Klauss enne Vegangenheit hast jenomen, dan kaust du bie dän Information-Desch oppschriewen fa Jliedaschoft Oppnämunk, nu Juli dän 4. Bloos toom junt denkjen halpen, wie haben twee niee Klaussen, waut wie dise komende Wäakj woaren rutstrolen. Soo, de ieeschte, daut es Mondach zemorjes, Klock 6 zemorjes, opp ons Lebenswasser YouTube Channel, uk opp ons Lebenswasser App. Doa kjenn jie eene niee Klauss finjen von Weisheit fa Elren. Daut es eene butajeweenlich goode Klauss toom lieren bäta Kjinja opptrakjen. Veleicht hab jie aul Kjinja, veleicht plon jie boolt Kjinja to haben. Un moakt daut Poat von jieda Wäakj, daut jie daut toop kjikjen doonen, daut jie lieren bätre Elren to sennen. Un veleicht well jie daut aus kjliene Grupp derchgonen, daut es eene butajeweenlich goode Jeläajenheit fa daut. Soo, vetal met june kjliene Grupp doavon un moakt daut Poat von jieda Wäakj, waut jie dise Klauss derchgonen doonen. Wan jie een poa Klaussen haben vemist, jie kjennen trigjgonen opp ons YouTube Channel, uk opp ons App, un dan kjenn jie de Klaussen kjikjen, waut jie vemist haben. Dan Donnadach zemorjes, uk Klock 6 zemorjes, uk opp ons Lebenswasser YouTube Channel, uk opp ons Lebenswasser App, doa woat eene Klauss sennen, Maun, Fräd met dien Jelt. Un daut es eene goode Jeläajenheit toom lieren, mea Weisheit to haben, wan daut kjemt bat daut Jelt en ons Läwen, bat de Schult en ons Läwen. Un jieda een von ons mott Jelt lieren haundlen. Un daut es eene butajeweenlich goode Jeläajenheit toom daut lieren. Un veleicht aus kjliene Grupp, waut jie leewa dise Klauss wellen derchgonen, jie kjennen daut uk wellich doonen. Soo, moak jie daut, niee Klaussen, nu Mondach Klock 6 zemorjes un Donnadach Klock 6 zemorjes. Jieda Sindach, haulf 11 zemorjes enne ieeschte Klausstow, hab wie eene Jebädsstow reed jemoakt fa die. Veleicht wurscht du jleichen Tiet to nämen tweschen de Gottesdeensten, toom fa die met die selfst gonen, auleen Tiet haben, wua du Gott bäden deist un am aunbäden deist. Un soo, daut es eene butajeweenlich goode Jeläajenheit, wua wie kjennen toopkomen, fa onse Menschen, onse Kjoakj un onse gaunze Omjäwunk to bäden. Jebädspunkten woaren aunjedocht woaren. Un soo veleicht woascht du een bät lota bliewen, wan du dän ieeschten Gottesdeenst kjemst. Ooda veleicht woascht du een bät tiedja komen, wan du fa dän tweeden Gottesdeenst kjemst. Un dan moak daut Poat von dän Sindachsmorjes Gottesdeenst. Un dan aus latst, wie haben een Lebenswasserkoma, daut es aun dise Sied Kjoakj. Du kaust hia verbie komen, wan die daut Äten fälen deit, dien Koma es veleicht een kjlien bät ladich. Un dee komen, wua du een poa Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda du kaust uk verbie komen toom een Lebenswasserkoma unjastetten met Jelt ooda Äten. Daut es aules von mie vondoag. Hab eene jesäajende Wäakj. Waut ekj well sajen von dise Klaussen, wua Kenneth von rät, es, jie kjennen uk Poat von daut sennen, toom daut Wuat rutschekjen. Soo, wan jie daut seenen aun YouTube, de Klaussen, Weisheit fa Elren, Fräd met dien Jelt, Waut jie kjennen doonen, es doa een Like doonen. Bloos dän Dumen no hecht drekjen, daut et een Like jeft, ooda veleicht een Comment nenn doonen. Un waut daut deit, es bloos dan, daut YouTube daut wieda no väaren brinjt, wan somebody else daut YouTube opmoakt, daut wie wieda no väaren sent, daut daut dolla to seenen es. Wie haben nich een Beneficio von daut, wie kjrieen nich Jelt von daut, oba jie kjennen aula Poat von daut sennen, wan jie daut een Like jäwen, wan doa woat bloos soo väl mea rutjeschekjt woaren, ooda daut daut woat mea Menschen to seenen kjrieen. Soo, ekj well junt bloos Moot moaken, siet Poat von daut, schekjt daut no june Frind, jäft daut een Like un mea Menschen woaren daut seenen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Dit soo wiet es ons Service es. Ekj well bloos een Säajen bäden äwa junt un dan kjenn jie gonen. Dankscheen, Jesus, daut wie hia kunnen toop sennen. Dankscheen, Heilja Jeist, fa dien Fräd äwa ons. Un ekj froag bloos, daut du woascht met dän Fräd met ons gonen, ons bewoaren un ons beschitzen derch de Wäakj. En Jesus sienen Nomen. Amen. Hat eene goode Wäakj. Opp Wadaseenen.